Por menciona cu asina e acto protocolario a conclui y mesora a sigui un defile nacional di gruponan uniforma cu a consisti di mas cu 60 diferente grupo, ekipo y organisacion local. Un obada sumamente grandi y impresionante unda e propio mandatarionan presente a keda impresiona y inspira. Despues 20 aña, so ultimo 20 aña mi a biba den exterior. Ta prome bia despues 20 aña cu mi ta presencia e Dia Nacional aki y mi a keda masha impresiona. Y muy particular pa motibo di wak tanto mucha asina organisa cu ta duna mi un bon sentimiento pa nos futuro, pasobra ta den e organisacionnan cu manera nan a demostra awe di deporte, di scouting, etc. E hobennan aki ta wordo forma. I ta nan ta e esnan ku mester bai liderá e pais aki den futuro. I mi ta masha satisfecho ku loke mi a weta. Di un sentimiento felis di por wak tog un union aumenta di hopi publico pero tambe di e tanto participante asina. Pa mi ta algo impresionante awe. Mi ta kere ku e muestra di loke e pueblo a demostrá awe den e marcha, for di chikitonan te na nos grandinan, ta muestra ku e pueblo ta konsiente i ta konviví ku e dia spesial aki. Manera ku nos Prome Minister a splika i Minister Oduber a splika e lucha ku nos pueblo a hiba for di tempu di indjannan ku a wòrdu hibá pa traha den plantashonnan. For di e tempu ei ku e lucha kuminsá pa Aruba ta disidí den su propio suelonan. Te awe ku nos tin un status aparte, no ta un lucha ku a bai fásil. P'esei mi ta kere awe ta un dia ku nos tin ku selebrá, pero na mes momento ta un dia ku nos tin ku reflekshoná i no lubidá ku e lucha aki no tabata un lucha fásil di nos antepasadonan, ku awe nos por biba den libertat, nos por hisa nos bandera, nos por kanta nos himno, nos por marcha i nos por traha pa nos komunidat. Nos ta selebrá símbolonan ku ta uni e pais aki. I hasiele e pais ku e ta awendia. Nos grandinan a lucha pa e dia aki, pa nos por selebrá e momento aki na unda ku e tononan di nos himno, e kolornan di nos bandera ta kita tur diferensia ku tin entre nos den nos pueblo i uni nan riba un dia di selebrashon awe. I naturalmente nos kier uni den e palabra di felisitá nos hóbennan, felisitá nos pueblo, tur esnan ku a bin hasi Aruba nan hogar. I awe selebrá esaki den e bunita forma. I e aña aki partikularmente bo a ripará ku tin manera un ánimo pa skucha kantikanan di antaño di Aruba den un forma renobá. E ta e ta mustra ku nos generashonnan ku ta bin ta keda ku estimashon, nos pueblo ta sali selebrá i esei ta e invitashon ku nos kier ekstendé na henter nos pueblo. Sali pafó, hisa bo bandera, kanta nos himno, kanta nos kanshonnan nashonal, nos kanshonnan típiko. I mantené nos tradishon manera ku tur aña nos ta bin ta hasi. Nos ta un pueblo fuerte, nos ta un pueblo ku den tempunan difísil nos sa sali padilanti den union i esei ta lokual nos ta selebrá awe, siguramente selebrando e símbolonan un biaha mas ku ta uni nos pais.